Azul fell-awen ɣer tedwilt-agi. Ssarameɣ di Sidi Ṛebbi, ukini ṛṛeḥma-ines d lehna n Lmasiḥ ad d-ili mačči kan gar-awen, umana deg wul n yal yiwen, n yal yiwet ad d-yeqqimen yid-neɣ. Tadwilt n wass-agi, bɣiɣ ad d-rekzeɣ neɣ ad sqerdceɣ ɣef yiwen wawal s d-yenna Lmasiḥ. Yenna-d deg wawal-ines di Linǧil n Matta, yenna-ak yettukteb, neɣ Musa yenna-d di ccariɛa, ur ilaq ara ad teznim, neɣ ad txedmem zzina. Umeɛna nekkini qqareɣ-awen-d, i d-yenna Lmasiḥ, winna ara yesmuqlen tameṭṭut ad qal ad tt-id-imenni deg wul-is, nniɣ-awen belli yexdem neɣ yezna yid-s deg wul-ines. Ma tella-d tiṭ-ik d ssebba n ɣelluy-inek, kkes-itt, i d-yenna Lmasiḥ. Ma yella afus-ik ad yili d ssebba n uɣelluy-inek neɣ n tuccḍa-inek, gezm-it, axaṭer i yelha ad tkecmeḍ ɣer lǧennet, i yelha ad tkecmeḍ ɣer tudert n lebda s lḥaǧa i k-ixuṣṣen, wala ad truḥeḍ ɣer lǧahennama s lǧetta-inek s lekmal-is. Ur n-ttsutureɣ ara di mkul tikkelt ara tecḍem neɣ ara txedmem lḥaǧa ad tekksem tiṭ-nwen neɣ afus-nwen. Lufan di akka i xeddmen imasiḥiyen, i tili ulac wa d-yeggrin gar-aneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is, yebɣa kan i wakken i ɣ-d-ifk tteswira n tuccḍa, neɣ ma tebɣam tteswira ɣef wayen yeɛnan lkeṛh i yekreh Sidi Ṛebbi, zzina. Ansi d-tettek zzina? Yenna-d Lmasiḥ, win ara yesmuqlen tameṭṭut ad tt-id-imenni deg wul-is, ad wen-d-iniɣ belli deg wul-is ixulef lameṛ n Sidi Ṛebbi. Aṭas i s-yeqqaren, ddnub yettas-d kan akka, umeɛna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli ddnub qbel yettili deg wul. Qbel yettili deg ixemmimen, umbeɛd mi teqbel tnefsit-inek ad tẓedmeḍ ɣer ddnub-nni. S tidet, ddnub yesɛa yiwet n ccbaḥa sufella. Ad nwali Adem akked Ḥewwa, imakkenni idenben, mi sen-d-yenna uzrem ad ččen tatteffaḥt-nni, yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi belli tameṭṭut twala lfakya-nni tecbeḥ. Ccbaḥa-nni tesseḥr-as, teddem-itt-id dɣa tečča. Acḥal d abrid daɣen imdanen ad walin akka ddnub, xas Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d ur ttqerribet ara, xas neɛlem belli d ayen i yetta, umeɛna tteswira n ddnub yezga yecbeḥ sufella. Umeɛna taggara-ines d lmut. Akkenni i tečča Ḥewwa akked Adem tatteffaḥt-nni, iqecceɛ-iten-id Sidi Ṛebbi si la présence-ines neɣ si tilin-ines. Akkenni ula d nekkni ass-a di mkul tikkelt ara nɛaṣi awal n Sidi Ṛebbi, netteffeɣ, neɣ ma bɣam ad d-iniɣ s tmuɣli nniḍen, s wawal nniḍen, surfet-iyi, am akken d lḥiḍ ad nebnu gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara i wakkenni ur nettili ara yid-s, dima yettmenni-aɣ ad nili yid-s. Umeɛna i wannect-agi yessawal-aɣ-d i wakkenni ulawen-nneɣ ad ten-nḥerz. Ddnub yesɛa, akka i d-nniɣ, taqendurt d tacebḥant, umeɛna win ara tt-yeččen, neɣ win ara t-yeččen, neɣ win ara ixedmen ddnub-nni, ad d-yawi lmut di tudert-is. Mačči kan di tudert-is, ad d-yefteḥ tawwurt, ad d-tekcem ddeɛwessu s axxam-is. Yenna-d Sidi Ṛebbi, win ara yeznin, ur ilaq ara ad yili zzna, surfet-iyi, di lɛehd aqdim ala ṭṭfen yiwen yezna akked yiwet n tmeṭṭut, ad qal netta yezweǧ, neqqen-t s iblaḍen, kkaten-t s iblaḍen. Ad nwali kan acḥal i yugi Sidi Ṛebbi ddnub-agi. D ayen i yessewṣalen ɣer waṭas n imenɣiyen gar yimdanen, ɣer waṭas n tiwwura n tzemmar n ṭṭlam s wannect-agi i fettḥent di tudert n yimdanen. Ha-t-a ad d-inim amek. Di taggara-agi, s tmussni neɣ la science, avec son évolution, ma akka terna, nettwali belli sfehmen-aɣ-d ṭṭebbat d imusnawen belli aṭas n waṭṭanat i yettɛeddayen s zzna. Ad nwali, beɛda, lufan di ad d-nader sida, lḥaǧa tamezwarut, amek i ineṭṭeḍ s ttawil-agi. D acu ara d-nini di ṛṛuḥ? Di ṛṛuḥ, Ma yili ayezn i yiwen yettelli tawwurt i lerwaḥ n diri i yiman-is, uked twacult-ines. Deg imi akka i ɣ-d-issawal Sidi Ṛebbi, wakken ad neḥrez iman-nneɣ. I bac ad tḥerzeḍ iman-ik, Sidi Ṛebbi ur k-issawal ara wakken ad tekkseḍ allen-ik, neɣ ad tgezmeḍ ifassen-ik, neɣ ad treggleḍ imeẓẓuɣen-ik. Issawal-ak-d Sidi Ṛebbi wakken ad tessirdeḍ ul-ik, ad tessizedgeḍ. Yenna-d Lmasiḥ deg wawal-is, mi t-seqsan ideyyaniyen, nnan-as: "Amek nekni, yeǧǧa-yaɣ-d ttewṣaya di ccariɛa, uqbel ma nečč, ilaq ad nessired ifassen-nneɣ, ayan imar-nni iqeddacen-ik ur xeddmen ara akka nxeddem?" Yenna-yas Lmasiḥ, yenna-yasen: "Mačči d tezdeg n sufella, neɣ mačči d ayen i yessett umdan i d-ittawin ddnub, umeɛna d ayen yellan deg wul, d wayen i d-itteffɣen seg wul i d-ittawin ddnub." Lmasiḥ ur yebɣi ara ad ifk tiyita i wayen i yellan kan sufella, neɣ udem n sufella, am akken ad d-isqeɛd akustim, ad ndum di ddiyana. Umeɛna Lmasiḥ iqsed-d ulawen-nneɣ. Yeẓra belli lsas n ubeddel ilaq ad d-yili deg wul. Yenna-yak Lmasiḥ s yiman-is: "Win i izeddigen daxel, ur yeḥwaǧ ara ad yizdig, neɣ ur yeḥwaǧ ara ad yizdig sufella. S yiman-is kan ay yizdig, lfet yezdig daxel, ad d-iban belli d azedgan ɣer berra." Lmasiḥ yebɣa i wakken ass-agi ad tili d tagnit i wid ur neɛlim ara d acu d-yenna neɣ d acu d-yeqqar, i wakken ad d-terreḍ lbal-ik a waki a taki d-ismeḥsisen belli Lmasiḥ mačči d ayen i nettwali di tmura n l'Europe neɣ di tilivizyu, aṭas i s-yeqqaren belli wagad-agi d imasiḥiyen, axaṭer d les Européens neɣ les Occidentaux, d lekdeb. A wen-d-iniɣ, awal n Sidi Ṛebbi iban kan iban. S kra n win i t-iɛuṣan, ur yelli ara seg-s. Deg imi akka, ur ilaq ara, ay atmaten, ad nessexleḍ lumuṛ. Amasiḥi, neɣ win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, win yumnen s Sidi Ṛebbi, d win iḥerzen iman-is. Mačči kan ɣer wudem n zdat, neɣ ɣef la façade, umeɛna win umi zeddig wul. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tameddit-a belli ur tezmireḍ ara ad tessizedgeḍ ul-ik s yiman-ik. Ur tezmireḍ ara ad tessizdigeḍ kan akka s ixemmimen-ik neɣ s tezmert-ik. Umeɛna yella-d yiwen n ttawil i win d tin i yebɣan ad iḍuɛ neɣ ad yaɣ awal i Sidi Ṛebbi, u ad yeffeɣ si ṛṛuḥ-agi n ccehwa n tnefsit, i wakken ad yettaxer i lumuṛ-agi n diri. D idammen n Lmasiḥ i yellan d tasarut. Ma yella tnedheḍ s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert-ik, ma yella s nniya-k tendemmeḍ ɣef ddnub-agi, tendemmeḍ ɣef wayen-agi n diri i txeddmeḍ, Sidi Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Ur ttxemmim ara, umeɛna sɛu ṭṭmana deg wawal n Lmasiḥ. Yenna-d wawal-ines, ma yella nekkini umseɣ, keččini ad tessizedgeḍ, ad terreḍ d acebḥan am udfel. Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɣ-issizdeg, iwakken ad nizmir ad nekcem ɣer tgelda-ines, iwakken ad nizmir ad nili yid-s, iwakken ad nizmir ad neffeɣ seg wayen i ɣ-iqeyyden, seg wayen i ɣ-yurzen, si ṭṭlam i ɣ-ikeblen. D waki i d iswi n Lmasiḥ. Yenna-d, ur tzenniḍ ara, ur ilaq ara ad tezniḍ. Lmasiḥ iruḥ kter n wannect-a. Win ara yesɛun axemmim, win ara imuqlen tameṭṭut, ahat ad d-tiniḍ, ihi nekkini ur smuquleɣ ara, ad rreɣ leḥjab i wallen-iw. Sidi Ṛebbi ur d-yessuter ara annect-a. Umeɛna yenna-d, ma yella tmuqleḍ-tt i wakken ad tt-tmenniḍ. Yenna-k yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, mačči d tamuɣli tamenzut i yellan d ddnub, umeɛna d tamuɣli tis snat. Lmeɛna-s tezmer ad d-tɛeddi yiwet, neɣ yiwen ad d-tɛeddi yiwet, akka ad tt-ismuqel, mačči d waki i d ugur, umeɛna ma yella i tikkelt-nniḍen yesmuqel-itt, icehwa-tt-id. D winna i d ugur. D winna i yebɣa Lmasiḥ i wakken ad t-neqḍeɛ si tudert-nneɣ. Lmasiḥ d bab n lḥerma. Lmasiḥ d win i d-iqesden ad ibeddel tikli i yimdanen. mačči sufella kan, umeɛna si zdaxel n wulawen. Ma yella zeddig wul-ik, a gma, a weltma, ar berra kan ad d-tbaneḍ. Ma yella yumes wul-ik, yerka wul-ik, akken tebɣuḍ tcebbḥeḍ-d ayen yellan sufella neɣ ɣer wudem n yimdanen, tecbiḍ aẓekka. Gar-ak d yiman-ik, ar ass-a mazal ur thennaḍ ara. Yettili-d imenɣi dima. Xaṭri Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettnal la conscience-inek. Yeqqar-ak belli annect-agi diri-t. Ahat ad d-tiniḍ nekkini ur ɣriɣ ara d acu i d-yenna Sidi Ṛebbi. Ur ssineɣ ara. Ad k-d-iniɣ belli yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, deg wul n yemdanen yemmerka ccariɛa-ines. Ulac amdan di lqaɛa, xas ur yessin ara ccariɛa n Musa, xas ur yessin ara i d-nnan lanbeyya, yeẓra belli ma yuker diri-t, ma yexdeɛ diri-t. Ad wen-d-fkeɣ lemtel n llufanat. Llufan ma yella d-yekker s tyamẓi-ines, lekdeb-agi yeẓra belli diri-t. Umeɛna ad twaliḍ belli bac ad yessemneɛ aqerruy-is yeskiddib. Yeẓra ma yella yaker diri-t, s tuffra i yettaker. D annect-agi i d lbayan, a wid i d-yesmeḥsisen, a wid yellan yid-i tameddit-agi, lbayan belli amdan d amednub ay yella. Belli deg wul n umdan i tella zzerriɛa n ddnub. Deg wul n umdan i yellan wayen n diri. Deg akka Lmasiḥ, deg wayen i d-nwala irkelli di tedwilin-agi i iɛeddan, iqsed-d ul. Xaṭri deg wul i yella kullec. Yenna-d wawal n Sidi Ṛebbi, ḥerz ul-ik nnig akk lumuṛ nniḍen. Axaṭer sinna i d-ttasent leɛwanṣer n tudert. Ma la tebɣiḍ tudert, Sidi Ṛebbi yessawal-ak-d, i wakken ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, i wakken-nni ad tamneḍ s Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad k-d-yili d tazmert, i wakken ad d-tili tifrat di tudert-ik ɣef wayen yeɛnan lumuṛ n diri, abeɛda zzna. Mačči kan deg zzna, umeɛna ṛṛuḥ-agi, neɣ ixemmimen-agi n diri. Qerreb-d ar ɣur-s s tlelli, i wakken ad tiliḍ d win ara yizdigen zdat Sidi Ṛebbi, zdat yemdanen. Qerreb-d ass-a, ini-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad beddleɣ. Beddel-iyi s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.